Hoy es un día maravilloso. La temperatura está bella, de verdad que sí. Una temperatura hermosísima en 68 grados Fahrenheit. Está fresco para ir a caminar. El día está precioso. El sol está comenzando a salir. Como yo no estoy en dirección este, así que no lo pude ver. Ya está afuera. No vale la pena mucho ni tratar de ver porque no hay ningún color. Llegué un poco tarde relativamente para aprovechar la salida al sol, pero por lo menos me están dando las primeras horas